And in the Mororo region in eastern Kenya, widespread floods have wreaked havoc, leaving countless families displaced. Submerged fields and villages paint a grim picture of the extent of the disaster. Thousands are now seeking refuge in makeshift tents along the Tana River as floodwaters have not only displaced residents but have also claimed lives. According to the Kenya Red Cross, 15,264 households have been affected, with 15 reported casualties and over 1,000 livestock deaths. The flash floods have destroyed 241 acres of agricultural farmland, compounding the challenges faced by the affected communities and leaving tens of thousands homeless and communities struggling to cope with the aftermath. Jennifer Macau with the details. Ibrahim Abdullahi, one of the displaced residents, described the dire situation that left them with no shelter, not even tents, and dead livestock, thus reducing them to beggars. Health hazards have also increased due to mosquito attacks and also having no change of clothes, as everything was utterly washed away, thus leaving them in dire desolation. Tunanyesha na mvua, hatuna mahema, ndio saa hii sisi tuko hapa vile nyinyi mnatuona. Tunaomba msaada wenu nyinyi wenzetu wanakufa, mfugo zinakufa na njaa hapa. Umbu wanatumaliza. Na mimi angalia vile niko, hata sina mavazi ya kubadilisha mwenyewe. Mvua ikianza kunyesha ni kusimama mpaka asubuhi. Watoto wanateseka, manguo zimeenda na maji, watoto hawana nguo za kuvaa, tunapata shida sana. Kwa hivyo hakuna mtu anatusaidia, tunaomba msaada. Another displaced resident, Abdul Rizak Abdirahman, expressed concerns about the lack of essential resources like mosquito nets, which have exposed their children to vulnerability and sickness. Another challenge is the lack of toilets, which has been really dehumanizing, as the leaders have not also been fair with the aid distribution either. Watoto wetu wanapata magonjwa aina mbalimbali, umbu kwa sana, hata neti sisi bado hatujaletewa. Sehemu ya kuenda kujisaidia, haja ndogo, haja kubwa pia bado hatuna. Kutoka tumeletwa hapa, misaada inaeletwa, bali inaliwa na wale viongozi tuliowachagua. Hatujui usaidizi tutapata lini. Njaa inatuumiza, mvua inatuumiza. Chakula ikiletwa inaporwa, hatupati. Kuna wenye wako na nguvu wanapora. Kuna wenye hatuna nguvu wanatupora. Tunasumbuka sisi. Heavy rains have caused flooding in many parts of the country, with neighboring countries, including Ethiopia and Somalia, also grappling with the crisis. The Kenyan government and humanitarian organizations are working to provide assistance, but challenges continue to persist, as the devastating floods of the Mororo region of eastern Kenya have left tens of thousands homeless, with communities struggling to cope with the aftermath. Hata kama sisi ni maskini, sisi tulikuwa na mahali ya kukaa. Hata kama sisi tulikuwa hatuna chochote, sisi tuko na kwetu tunakaa. Leo hii angalia, tunakuja tunanyeshewa, tunakaa kwa matope, nguo zinatapakaa. Angalia mimi mwenyewe saa hii nimechota, hakuna choo, tunaenda kwa madhenge na tayari kuna magonjwa. As the people of Mororo and other flood-affected regions face the uphill battle for survival, the international community is urged to come together and provide the much-needed assistance. The Kenya Red Cross reports ongoing challenges with aid distribution and has stressed on the urgent need for support to alleviate the suffering of those affected and communities struggling to cope with the aftermath. Jennifer Macau, GBS News.